Nama yirina, nama yinwa, nama yirina, nama yinwa. Goza fushena, fushena, kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Goza fushena, fushena, kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Goza fushena, fushena, kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Goza fushena, fushena, kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Goza fushena, fushena, kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Goza fushena, fushena, kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Kpɛm ya tooni ka labiri nyaaŋa. Ya ko shee yɛn kpahi dunia maa shɛm maa wula a yi saɣim li mi. Yimina bɔri yooma. Wula. Bɛ kpahira. Man kpahiri. Man kpahiri. O bɔhi niŋ duu maa. Hey, Awilo. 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 Yeah. Eh, man niŋ a buro bɔra. Jama na niŋ ka. Hey, bɔhi niŋ duu maa ni. Di tira saya. What's up? Na alaafee ka n kana maa. Eh, haba. N zo ma na m-bɔŋɔ. Eh? N yi daa ku bo chira tala ni di tima hali ni zuŋɔ yi bi lahi gari ni. Oh! Hey, Maru Maru! Maru Maru! Ai wula. Ai what's up man? Mi lai to a sha so ka boli ma yema. Nchela, nchela. Wula. Ai. Ni kamana. O ya lab na. Daa ku tima chira tala maa hali ni zuŋɔ yi bi lahi yɛli ma shɛli yi mi mi n bi lahi tumdi tuun shɛli. Eh, to a to a to a nye a nye landlord ni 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 bɛ shɛm bɔ a bi tuun tuun shɛli biɛɣu mini ne ka ku nyɛ ti gba ka ti yi chaŋ Na di pala yi ku garima yaa zuɣu n yili ka kana ti haai duu bɛni ka n ku tooi bɔhiya duu maa ma yiŋɔ nim ni tɛhiri shɛm bala ka nahidi ban haai maa a haai duu a haai limi for peace di kpɛma di kpɛma ka nyɛma ka nyɛ yaa ban yuuni ya mi kamani n yaansi taba n nyɛ ya ka n chaɣ ti biɛni maa amaa yin wuhiri ma yɛl shɛli ŋɔ maa bɛ bɔri ni ti niŋ binshɛɣu ka di ŋmanila N po na na o zuɣu a bia ku tooi dɔɣi ma na o zuɣu a bia ku tooi dɔɣi ma. A nyɛ o yɛli ti nyɛma nini ti tabila kuya eh ka ba so kana yi ŋɔ ti niŋ a action ka a bɔi ti ka ka ti chɛ ka o yibu maa. What's up? So you like you know saha pam ka mali guys like us a ba nya sha kama niggas ŋɔ ka ti biɛ a You know. Nyɛma shee je so ku tooi ku yi sambani kana yi ŋɔ. N po na nyɛma n chɛ a yaa yɛla maa bi mi binshɛɣu sambani mi so ko kana ka kana ko kana ka kana n po na ku kuna ka. A nyɛ a nyɛ ti niŋ illegal maa yuma eh to ŋan guhim ni yaari niŋ ti try din da ka n baŋ kama ka yɛn chɛ ka bi baŋ yaa ni bi ku tooi try kama niggas like us eh ai this one da yiŋɔ zaa eh ku chɛ ka bi baŋ ni yɛn niŋ la Yeah. kama yaari ku tooi ku try Nyɛma ti n zabila a zuɣu a wumya. Kpɛma kpɛma Don't worry ah. Kpɛma What's up? Nyɛla. A ni yɛri ŋɔ maa, ba abubuwa zaa ka yɛri maa. Eh, bo yɛn kana o. Di sa ka a yɛri ŋɔ. A ku yɛli nira o. A yɛli ti ti ka kpɔb ti mi ku tooi a ku ŋmaa ti lɛbi li. Wula ka eh nyaa man mini yaa a ni niŋdi ba n ku niŋ bɔri ni a yi naan karisila yi ŋɔ. Dindi ka a yɛn baŋ ni ti ni ti tim pam. Ti ti chɛ ka a baŋ ni ti naba ku shɛm tam kpɛŋ. Ɛhɛn, a ku niŋdi maa ti karibu ka a lu ka baɣisi maa, ti ni mi ti tim pam n-gul a ka be yi ŋɔ maa. Ɛhɛn, yɛn ti ti ni ni kana yi ŋɔ ti bi lahi kpɛri shɛli. Zaa, tɔ chaŋ. Sama kushi. A yɛya. Ma yuli ŋɔ maa m mini niriba zabiri di zuɣu pam sambani ni. Di bi tu ni a gba lahi booni li. Sama kusi. Sama kusi. Ka di pa taali. Ni boli a maa, alaafee ka m bɔra. Tim suɣili n zaŋla laɣiri ŋɔ taɣi ka a zaŋ chaŋ ti station maa. Maa baŋ ti nɛma maa bɛ ni yihiri ba shɛli maa ni ti nɛma maa paai na. Ka a chaŋ ti n yoli ti takɔrata maa m baabila ayi. A ku zaŋ laɣiri maa chaŋ ti ti o bɛn yihi nɛma maa taɣi. Din suɣilo ka a nya motokiya zaŋ niŋ din ni zaŋ na n-ti ma na. Naawuni, man kpɛra saha shɛli kam zaa sa, lala timsi ŋɔ maa ka doo timsi m-bala. Ti gba nya ti ku kpɛŋ ka paɣaba ni ka bɛ yihiri nɛma ka n gba yihira. Jɛrim maa yaɣiya ka doo timsi m-bala maa doo diri liɣiri. Yo, m bi yɛli a jɛrim ŋɔ maa di mali li niŋdi maa. Ma Ka yɛ kuwa ya a n dɔɣi maa ka daa dɔɣiri ti miɣisira. A dɔɣi doo ka a dɔɣi paɣa. Ka a niŋ ti dabba noli bahina maa ka mali paɣaba tuma mali puhiri. Dɔɣi m-bala maa m ma. Dama ka a nyin yɛri shɛm maa. Yɛlima. Anzo. Miliɔn dibata m-bala ni tuhili kɔbisinu. Ni o deeya ka yihi nɛma maa taɣi. Anzo, asibiri dali ŋɔ saha timsim man jɛli zaa. Sokam mi ka asibiri dali Chelsea ti ŋmɛra Haji Kulichiri. Hali 1 million ki yɛn to bee 1 billion o ku saɣi deei shee o chaŋ ti yuli bolli ŋɔ. Man mi man yu bia ŋmɛra n gba je binshɛɣu din damdi maa. Ka daa zaŋ o man yu ŋmɛra. Man ma ti saha maa paari ma m ma. Cham ka kana. Egungun be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Egungun be careful, na express you dey go. Ya kenan. Eh? Man ti malufa. A man ti malufa. Ka a gbubi kuɣuli kuɣula. Ya maa yɛlimi ni chairman Samba mini looya Haruna n-kpe taba. Kamani yi bundaamba zabili yi laɣiri yaɣiri ka ti pa ka ŋmana maa m bi nya viidiyoti nima. So nyin ʒɛm naan gbubi shɛli ka chana ni a ti lahi ʒe shɛli gba mali ŋɔ maa. Bro. Alina! Bro. Webu. Mana. Taba ka ka ba gba ya. Sam za la taba. Man tamma. Ina ma ma za za balla. Bai samalan kirka kuku. 3.5. 3.5. Yine 20 siri kari. Ya zaŋ li. Kai, bro ya gu mi labili ma. Yine a zuɣu yɛn niŋla 5 minutes. Yine an bi zaŋ la 20 siri maa an nyɛ ni yɛn bɔri shɛm. A wumya? Eh? N zala kpɛŋ ŋɔ n-nyɛ nyɛ sheege so ŋun yɛn kana nti fa liɣiri ŋɔ ti a, ka n wuhi lala niri maa kuli baŋ. Next time a lahi guuri a ku gbubi tuɣili di mini liɣiri. Chama! Apuka shi cho. Marmar. Wula. Tiɲɛ. Bo. Tiɲɛ. Nyama. Ba. Ba bɛ ci a kan. Eh, wai, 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 wai. Lalo. Shankara. Lalo. Yi tinta. Wai. Ha, nyamwa. Wo, wo, wo. Ngay. Wai. Nyambi nyɛ gbigbigbigbi shɛm. Eh. Mba. Eh. Mba. Atukuru nyanga. Eh, chama chama. Nyama chama abe muma. Eh, kan ni cham che ngwa. Cham pu na ha. Nti yuwa ka ti hi cham ngo. Eh, nti yuwa ka ta. Nti ka da ko. Ah, nyama la mwa. Ngo. Sango na gbere. Eh, tankoro ma eh, ku yuwa ni kolo. Oh, nana wula. Cham na bin kɔb kali yɛltɔɣa. A mi ni di wahala shɛli nyɛ laɣim. Wula ka bia bɛ ŋɔ a nyɛ zaɣ kurili ŋɔ ka a kaa n kali. Nyɛ zaɣ kurili ŋɔ ka bi ku tooi tum. Ka nana president ŋɔ maŋmaŋ o ku tooi fama na. Yi ku ŋme wuuba wuuba di saha ŋuna ni tooi yɛn fama laɣiri ŋɔ. Eh? Di saha ŋuna ni tooi yɛn deei ma laɣiri ŋɔ. Eh? Wula? Ŋuni n fa laɣiri ŋɔ. Oi! Laɣiri maa m-be o nuu ni ŋɔ. Ate. Dada Ama bɛ wala. Ibi ya bɛ wo. Nyama yuŋ sa ku zahana ni dahi ŋɔ ka ku nya ku zaya ŋɔ. Ka ku sabi zahana maa. Na zahana sheri tum. To kam na ti yɛlima. Ma ya chaŋ ku joina ti nya zahana maa chaŋ ku ma maa bee. Ti bihi bɛ wo. Ka yan kana ti nya. Ka ya to a shan ku yan kana ti nya. Na ana son. Eh, yini. Twenty siri maa ba. A bi yɛlima ni a chaŋ ti zaŋli na. A ni zaŋli maa na 3.3 m-bala di bi paai 3.5. A ni bi zaŋ 20 siri maa a yi ŋme a mi tapaɣa kara dibata. Ah, sorry. Ka a boli mi na bi. Eh, ah, ma ban fo zaŋ o maa ti o ka o zaŋ daa maa. Oh. Saka wa maa jira. O maa ni niŋ da o ni O maa ni zaŋ o sa ya ya. Mana. Sa zaŋ ta bindirigu. Yini. Gari ka ti chaŋ. Gari maa. Bro. Eh, no solo. No solo. Naawuni zuɣu. A a di bi mi ma. A di bi mi maa, a naan ku understand binshɛŋa. Pumpɔŋɔ a pa baŋ ni zɔri dabiɛm maa di yina shɛli bee? Ya, ya polo ka di yina. Ya, ya ka dabiɛm yina. A kari ka ti kuli. Kana. A chaŋ ni pɔhim ma. Kana. M ma, a yi bi saɣiri n zuɣu. M ma bi saɣiri n zuɣu. Ŋuni? Ma maa bi saɣiri. Ma ma so kɔyi niŋ ma binshɛɣu, m ma pun lo shee lɔra yina ka o mini di lan mali taba. Ka ŋɔya, a mini di lan mali taba, a kpee m-bɔŋɔ maa. A kpee m-bala ka a mɔro. Chana chaŋ ka ti kuli, a kpee m-bala. Kpɛma, Naawuni maa maa to n ŋa. Kpɛma. N chana n-ti ka paɣa ma tooni. Wai, n ti kɔri bo, n ti kɔri bo, n duma dabiya kpɛya. Chana. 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 Tima wula ka n yɛla a mi laɣiri maa n guuri dolo wula ka n yɛla bee na zaŋ labina ka n chaŋ timsim maa Ma a bɛn ti labina ka a ti teei laɣiri maa. Ma ti mi ka a laɣiri maa bela o nuu ni. Laɣiri maa be o nuu ni ka ni tooi miri o. Ka a ti tom bom puhi o. Din be o nuu ni maa ni tooi miri deeli. Ni tooi miri deeli. N jɛfiri bom n laɣiri ti ma ka a ni maha. M ma naŋ zuɣu a daa ku yɛlimi a daa ku yɛlimi ni n daa ku nyɛ paɣasaribila na. Wow, nice. Ma kani daa ni a daa luhirila dabba a ni a nyɛ paɣasaribila. Ka dabba ŋɔ maa ka daa luhira. Di daa ku pala a chɛ dama kuŋ nima ni vureenima ka daa mali vuri di saha maa. Ŋɔ maa dabba daa beni di saha maa. Ma Naawuni ya ka a ku yɛn garima maa ya ka a ku man kpaŋ man gba nyɛ man ŋɔ man ku karimi so n ku karo hali kama n ti ku chɛ biɛla ni ŋmɛ o tapaɣa ka deegi o zuɣu binshɛɣu maa ka o naan van zani nimaani n yihi suu maa zaŋ wuhi ma m ma nyin bi mo gba nyin bi mo gba naanzuo ma ti ku kamina girigi ka a yaa ku bu na na maa ka a ti gari o tooni ti gba zuɣu la ma maa a ku bu n ku ka ti ku paai zo ma Laɣiri ŋɔ di wahala pam. Ka o labili polo hamsahu kaman daa na bili bin maa gari hamsahu tooni. A ni yaa shege tara a ʒiya tɔɣisiri ma shɛm. A ni yaa shege tara a ʒiya tɔɣisiri ma shɛm. N zaŋ a dabisi muna dibata m-bala m bi dihi. Din ku yɛn niŋ ka ti saha ŋɔ ka a yobu niŋ ka n yobu niŋ. N zaŋ a dabisi muna dibata din ku be loori ni ka loori yɛbisi ti yɛbisi ti yɛbisi ti. Ma naawuni pa Ka ti paai na ŋ-ŋɔ ka n so ku darigi teei ka bɛ yaa dibata ka ku tooi fabili ka di yɛn nyɛ bibiɛli ŋɔ zuɣu ka di yi. A sani ka di yina na ya na ya maa ka. Naawuni maa ya ku bɔri ni a ku fama maa. Ma zuŋɔ bi ma mali ya maŋli zuŋɔ ŋɔ kumsi ku tooi mali yɛltɔɣa maa. A ko ko n gba yɛn kuhimi daa n gba kpaŋla m maŋ yɛltɔɣa maa puuni. Wula wula ka ma kpaŋ ma karo hali na ti paai ŋɔ ka a yi ʒe ni m bɔ laɣiri maa na. Wula zuɣu abba abba. Laɣiri ŋɔ abba abba wahala Muhammad ka ti ku darigi ti laɣiri ŋɔ n chaŋ ti ti ŋun gara sama kusi ka n ku yɛn tooi fabili n shɛ alaafoo na ti tamla na ni ni o yɛn niŋ yɛn shɛm a mini o zaaha Naawuni o bɔri nachimbili ŋɔ tima n chɛ o mini Juma la Naawuni paɣa so ŋun dɔɣi ŋɔ bɛ tiri Bula. Bula nyamai. Bula. A jɛrigiya pam. Bula a jia. A jia. A jia. Mama nauyin muwaɗuwa. Nauyin muwaɗuwa. Mamina nan ban ga ban na titi ga kiyama. Anke boni bona bitu boni jeje. Bona marwa. Anu shama amale ha. Ya ya nano no bua de ma ko le on bua. Manu kari. Kari. Mu ya. Mu. Ka n yɛri ŋɔ a ŋmaala video na ti wuhi bi. A ŋmaala video na ti wuhi bi. Ni nyɛ o niŋdi. Ti shɛli niŋdi ni. Naawuni zuɣu. Ma bi ŋubi. Ma bi ŋubi. Where's my Grammy? Where your boy J beat? Where your boy J beat? Where your boy J beat? Tin ka ka ŋɔ yaa ni tam ka a kpɛ maa ni maa ko naan ya viɛ ni ma ni ma yɛ ni pun maa tam ka naan yɛ ni ma ni ni n kɔra bindirigu. Ma yɛn yaa dim ka chɛ ka kpuɣi n ti ti bɛ ka ka bɛ maa di koori ka tiɛri ka niŋ ni ka paɣa Lalo ni yɛli ni zuɣu ni tim fu ni zuɣu ni tim. Ka zaŋ n ti bɛ ka bi ti na Ma ni yɛ tim mo. A di dira bindirigu ŋɔ ka o yɛli ni buɣum maa taai maa di ŋɔ a di diri n ka o yɛli maa je buɣum maa maa jɛm ka ti yɛn ka nyɛ n diya tim kara na n diya o ni yɛli maa nyɛ o dirim ka o ni diya maa ni jɛm ka di nyɛla ti ko n diya ka n ko yɛn ti ka n ko yɛn ti Naawuni zuɣu n suhuri fam Lalo gbe dira bindirigu, gbe dira bindirigu. Lalo gbe dira. Bindirigu. N wo ti je ma gbe dira. Ka kpi. Kawula ka gba di ka bi kila lo. Man tuma. Dan niŋ ti maa niŋ di kana kpi maa. Marmaru marmaru gona wura ki ba. I like it. Wula fo ka ʒɛna yaɣa chana Chɛla daa. ka pun o zaa zuŋɔ ka biɛɣu maa ni ka n yɛla n yɛla ti wula ka a ku wum n yɛltɔɣa shɛm di ma laɣasari na ka a ku biɛɣu ku nyɛ ka a ku kpɛ do duu hali n niŋ wa chɛri ti yi chɛna ni maa na ka a yɛn nya Ma ni bi daŋdi kuloosibu maa, asiba kuriga anahi ka n kuloosira. An kuloosiri ko ka ti shɛli maa di la saha maa ni ka nyɛ ku doli ka yɛn chɛna ni ka kuriga ata ka a chɛna an chɛni lala chɛchi an chɛni maa n bi bɔri n bi bɔri lala chɛndi suma maa an niŋdi lala di pala a yɛn niŋ la lala n bo nya liɣiri maa so maa duma la Naawuni ai ku lan chaŋ ka bi ku piri ma ka bi mi leei shɛli a yi naai ka a gba zaŋ a bin kuli a nyaŋa ka vɔhi lala ka tabi maa chani maa ni ŋuna a ku yɛn kpɛmi sinininin lala tam maa bani ka a lan kpahi lala saha maa kuriga ata chaŋ kuriga anahi gba ka taba bani ka a kpuɣira sama kutu so maa duma la Naawuni zuɣu eh a bi be ni ti be saha shɛli ŋɔ maa zaman biɛɣu saha ka di nya maa zaman biɛɣu saha ni ma so ni tooi ku baɣi ya n lihiri a ni chani ka ku na wakati shɛli maa yo ka o zani ni o niŋ o fa a laɣiri bee ni o niŋ a binshɛɣu eh wula ka a bi wum ma fabila shɛm maa a ba n duma la Naawuni eh a kuli ku a biigi n zuɣu puri pam nyini ŋɔ a biɛhigu bi viɛla yi doli a yɛltɔɣa ban ti puri ka nuu na ka Ma ma a nya be shɛm. Ma a wum a ni yɛri shɛm. Bɔɣa n yɛli bɔɣa n yɛli Ku nyɛ ma a ni di fiila shɛli zaŋ ti ma. A bia nyɛ ma di tuna a di lala fiila zaŋ ti ma. ka nyɛ ba ti a fiila ka ka lahi ti Ma a ni shiri ku yɛli shɛm ŋɔ maa a ni tooi ku yɛli lala ka a mi ŋun nyɛ asibi bee ŋun nyɛ a dima. A dima yi wum ka n shiri zaŋ yɛlo yɛlo maa n zaŋ yi. N chɛ yuŋ ka o pilisi n ninni niŋ ma binshɛɣu ka n nya sarati. Di saha wula m-bala ŋɔ? M ma n-ku kpahindami nyin noli ku bi yiri aliheri. Nyin ŋɔ a ku yɛn yɛli yɛtɔɣa, di kuya fitina yɛtɔɣa n-ku zoogi a noli ni jɛra, wula ka a be shɛm maa? Yuŋ tuma maa din mali laɣiri. Lala wakati shɛli a ni chani maa. Di chaaji be di ko ka chɛ wuntaŋ ni. Ka daa nyɔri daadam biɛligu n-kpuɣiri ba ninsalinima. M ma ninsalinima ka n kpuɣiri maa. M ma yuŋ ni kuli ʒiya ŋɔ, yuŋ kurigi pinaayi nyaaŋa, n ku kana ti kpuɣi Nigeria bi shɛba ban kɔhiri maa n-zaŋ ti ti G-Face. O yi timam laɣ kara, din chuɣu na ka paɣa hali ni zuŋɔ maa. Eh, ka nyini nyɛ o kɔrata. G-Face maa, daa G-Face maa, nyini nyɛ o pana kɔrata bee o. To chama. Chama maa yana bi gindi la yɛltɔɣa. Chama, cham bɛ so kana kɔrata. Chama. A ko a gba yɛra aliheri. A ko yɛmi m pa shɛli dahinshɛli a ku suurim dahinshɛli yuŋ gba n tooi ku mali kanna. Ni tooi ku duri yolo yolo maa kanna ka Bawumia kanna ka o loori niŋ pɔncha ka zaŋ kpahi zaŋ o paagi o paabu shee ka o niŋ ma niɣima. Bawumia mi ni ʒe o niŋ niriba niɣima pam. A ku yɛrila yɛltɔɣa nim maa ka di niŋ Ma bɛ ni o daa fa afa marimari o zaŋ ka o kanna o mi ko ka o zaŋ yuŋ ti so so ba ŋun ku kanna ka loori maa niŋ kɔncha ka n baa zaŋ o paagi afa marimari sani. Chama chama n niŋ yɛda chama kai a noli ŋɔ Naawuni narili a bi mi o zani vubu ma naŋgban titali shɛli subhanallah o yɛn ti ma yɛlli o kanna afa afa yɛriyɛri mini afa wariwari din nyɛ ma ya munaafichi. Baba. Kom maa toona ni chaŋ maa m bi nya pam biɛla ŋɔ ka n nyana. Tɔ. Que ces millénaires soient le renouveau pour la fierté et la paix retrouvée en Afrique et partout dans le monde. Kinshasa na Brazza Libreville Ouagadougou Abidjan debout Sakiliba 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 Réveillez-vous Dakar Malabo Douala Yaoundé Ambiancez-vous Mata Mata Bo Kwame Tina Hey Hey Alex au cristal Sergio José Medagbe Lomé Cotonou Bamako Conakry Abidjan debout Bazé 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 Akolotes Réveillez-vous Niamey N'Djamena Fue papo. Bɛ bia maa yɔhim ma m ma o mi kom maa ka ka ti yɛn bo nyaa. Ka kom maa kom kpa kpa bahi n-ti ti shɛli la. Kaman tɛha so n-kpaai li. Kpabi kom. Viɛla. Viɛla. Bela n na bala mi ya ni yili ŋɔ yi ku chɛ ka di mahi ka ti zaa bela bela n na bala yi kana ni ku gbahi bihi ŋɔ ka Kom lan kani. Laŋ di niŋ li mi niŋ li dee doo ŋɔ su ka o sa niŋ ti shɛm maa a bi mi ni di sabi ma baŋ ka ti si ka na ti kuri su a niŋ wula to din bala kom ka pula ka ti di chɛ ni niŋ ma maa ya ti ni kom ni kom ba ni o sa kom mun mun kom ka Baba tiya ke da Basa a chana? Eh, tungu kan chana. Bo tungu? Eh. Alors tam ka tiens, tiens. Basa. A ni dungu ka a chana? A mi ni Naawuni yuya pam, ka chɛ di ni nyɛ san shɛli dungu ni daa ka laati maa, a di paai naan ti wɔli kaman sabu shɛm ŋɔ, ma so naan ku nya a. A puhi laati ni pa biɛri maa, a kul ni yirina biɛlabiɛla pam. Naawuni zuɣu maa mi yuŋ chaaji ni be di ko ka chɛ wuntaŋ maa. Maa di daa nyɛ wuntaŋ ni 2 cedi n-ni yɛli daa yuŋ amaa mi 5 cedi man di yɛla bɛ pam. Eh, what? Masaaba ma jɛri ka a yɛli maa. Bɛ dee 15,000 wuntaŋ ni ka deeri di zuɣu. Ai masa naa zuɣu chɛli. Annabi ŋun nyaaŋa naa zuɣu daadam ka zero. Oo, a bi puhiri jiŋli bɛ o. Chɛfuri nya bɛ o. O musulimi nya. A ka nyɛ musulim ka je anabi bihi masa. Oo. Masa. Masa. A ni chɛ a zaɣ biɛɣu maŋ yɛla ni baŋbu ni bee wula? A baŋ shɛli ŋɔ a ŋuna di bi chaŋ. Wula a molila saɣim? Eh? Masa a molila saɣim? Di bi gari kaman a gba yirina di yɛya. Eh, masa ma dungu last stop mo. Dungu last stop mo. Eh, so atima la ka shi. Eh, ka diri ŋmali ke su Ah. Ah, a bɛ dungu ka ja. Ka dungu ti lan ŋmaligiri waya kpɛri sujuŋ. N yiŋ maa bela gbala maa shee, di zuɣu ku zaŋ so ma laɣiri ka yɛn di pun bɔra. Di ti paai ni yɛ shɛli kam ni yɔa, a ni ku chaaji ma kam yɛn yɔa ni. A ni sujuŋ luɣ dini? Gbala maa ku lahi yiŋ maa mini gbala maa di ku miriya taba. Zaŋ suɣulo ti chaŋ ma, ma laɣiri ka a bɔra. Basa, ti paai n deela 15 cedi. Ni paɣa 15 cedi. Ai ka di ŋuna. Ka di ŋuna. Sorry, n pɔri a mi gbaya bo. Eh? N diya n gaba maa, n family house ka n di zaŋ chani maa. Masa, n tarigi mi n bɔŋɔ. Ŋmaligi kpe gbala maa ni. Ah! Masa! N niŋ wula? Ŋmaligi kpe gbala maa ni. Gbala maa ka gbali maa maŋmaŋ, man ku tooi paari maŋmaŋ huu. Yi ku paari di gooni maa gbuni n sani. Laɣiri bela gbala maa gbuni. Gbala maa ka laɣiri. Masa. A yɛltɔɣa maa ŋmani di gooni. N nyɛla n dasina. Maza a yɛn naai n bela ya. Yɛn yini bela gbala maa ni, n laɣiri bela gbala maa ni, yi ti cham ka n ti kpuɣi taa. Kai! Naawuni problem ka n nyɛ shɛm maa. Hey! La, di kurila lari. Naawuni problem ka n nyɛ shɛm maa o. Nyama, Maza nyama, ni ku kpaɣisi a shɛli maa, m pun ku zisim ni yɛn nyɛla problem. Hey! Naa o kpee ka n kpuɣi shɛm maa. Nyama, Maza a ku kpee ʒini na. Naa zuɣu a tulaale. Naa ni maa ni ku neeri kpuɣi shɛm maa. Naa o ni pun zisim ni yɛn nyɛla problem. Hey! Zɔriba, man bi diri zualinsi, man bi diri amaana. Ti kpɛm gbala maa ni, o chɛla moto maa ziri kpe, ka ti kpe gbala maa ni, ka n ti kpaai laɣiri zaŋ ti a, ka a chaŋ a chandi. Masa ka laɣiri ŋɔ, ka laɣiri ŋɔ n-tɛhiri ma. Magaribi kani, Ishaai kani, ka n kpira. Bun ko n gbaai maa. Zɔri, chɛli kumsi ka ti kpe gbala maa. Chɛli kumsi, doo bi kuhira. Eh? A ni nyami ka ka doo n-nyɛ a maa. Zom taawuri, Naawuni n-kpi zuɣu n-daa tooi ku lu a liɣiri. A tɔbu yi bi lu a liɣiri ni ka yaa, niriba bi ka dali. Zɔri, zɔri, n yɛla ka doo bi kuhira, doo ŋun kuhiri o suhu ni. Chɛli ya ni kam ka ti kpe gbala maa ni ka n ti kpahi ti amaana tahi. Wula ka a niŋ shɛm maa? Man kani n yɛla shɛm, man kani n yɛla shɛm po naa a mi niŋ ma binshɛɣu chɛ a mini Naawuni. Man ka a yaa ti ʒe ŋɔ, amaa ti kuma, a kuma m po naŋgbali lee ti yi na ni bua pam po naa ka bia ka yɛn bua. N ka chɛ Charlotte shinkaafa ŋɔ. N ka chɛ Fata Basket shinkaafa ŋɔ. Charlotte fried rice. Why? Nyama. Why? Hey! Kom ka yɛra. Sorry. Fatima yi kuma bi kana kuli jiri ka baasi bi ŋun piriba. O yaa zaŋ bi zaa. O zaŋ yi kuma pa baasi zuɣu. Zori! Naawuni yuwa pam m pomi ka bi labisi. A yi lan yaagi a naŋgbani, tiŋgbani ni bɔɣi ka m mi na kpe di ni. Man ŋuna tiŋgbani pun di ma mi ka n chani maa. Naawuni yuwa pam ka a baŋ ya ŋun nyɛ ma. A yi di bi baŋ ŋun nyɛ ma, m pomi ka bi labisi a niriba naan bɔhi a yuli. Mira ka a lan tumdi saha yi ti chaŋ. A mi lan mira ka saha lan chaŋ ka a kpuɣi niriba n-chana a ti ni ti nya a zuɣu ni jɛlli. A bi bindi saha ŋɔ maa ti niŋgbuŋ n-deei dunia maa nyɔri gamda. Ka wula ka a yɛn ʒini ti suhupiɛlli zuɣu? Hawumya! Chaŋ ti ŋub a Charlotte! Chaŋ ti ŋub a Fata Bicycle! Hawumya! Photo. Hey, sweetheart, ya nye call. Bro, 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 bro. Oh. Nawe. Ay, yeah, yeah, ti bɔri pa. Kamna kan wa. Tɛnima. Tɛnima. Chim waɣa n wa anyo. To mali zaŋ kam naan yɛ din tahi ti na zanimi kpe. Zanimi ŋɔ. No, no, no. Ta ce ka stay social distancing. Okay. Eh, alaafee ka ti ʒiyo na maa, you know. Eh, zuŋɔ daba ti go n-nyɛ ka bɛ gindi kpaɣu piɛlisi tima kpɛri na sani, kpaɣu wurigu, shee tim, bimbɔnima. And you know something? A wilo n-zaŋ idea shɛli na. Eh, ni di ŋmanila ti ni bɛ maa, di tu ni ti yuundi a daalaafee zuɣu. So di ŋmanila a engine m-bɔri service m-bela bela, a baŋ na shɛŋa. So ka ti chaŋ ti kuli yihi kpɛŋ ŋɔ maa zaŋ ti a. Eh, so n kuli No, baba, baba, o yɛri maa ya. Ko ti biha. Yi kama, a larigi sabili. No, ti jam ka larigi sabili. Ai, ti ni mi a yɛli pam, nyini n-go tumdi shee kpɛhi to. Continue. Nyini n-go n-je ti yɛlli maa. A baŋ ya shɛm maa bo. Ti ni bi niŋ shee je n-ta kala. A wilo, so a ni tooi zaŋ o kpɛ nti di. Ka e so ti ku be duu ti ku be duu ti ku be e deeli deeli ka pala bee wala. Yeah, so understand we some level. The Bluetooth device is connected successfully. Inside. Inside. Gala ka ti ka ti no gala. Gala. Tum tuun shɛli din nyaŋ bi yaa wuhiba ka bi baŋ ka o zaŋ paɣasaribili kpee ŋɔ na kamani mi la yi zo mi la ni ti tima ka o gbaai ma gom ka o bilisi bilisi ma ka yi zaŋ o kpee yin ku nyɛ o jɛm ni ji o lala ya ka kara. Ba dundoli maa n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi yila ka kariya. Foya pumpɔŋɔ. Angweba. Yimiyana. Aiwa. Jango ka ka. Ngubu. Ibana ne guka kin fayi na. Mama bena. A chanin ka ka ba go jana ni na mama mama. Muyo. Wula alafe. Chanin. Yimiyana. Chanin. Antonombo. Ibi yɛrɛ tɛ pa juma na o. E tɛ ne bɔ bɔ a bɔ duguma dɛ bɔ a yɛrɛ wula. Juma ba. Yen liiga ma. Juma ba. Ɔ o bɛ duguma. N ka na o bɛ duguma. Wa i niŋda. Ee tɛ kɛra saya. Ɔ bɛ ti sima. Cɛ ko yira. Maa fa bɛ k'a yɛrɛ ma. Bɛ bɛ tira sima duguma. Tɔ tira sira duguma. N t'o la zuɣu ka chɛ tɔɣa bɛ k'a di yɛrɛ ma. Ai gama gama. Kamin marmar ko gida ke na gobe fila ma kamar na ke tana na da yin na ma maybe yin ji fila ma na haihu. Ka ke zilon bo. Marmar marmar. Oh, kula kula kula. Kula marmar. Nyama nyama nje shite ta nje shite ta la a wuya bo. O shite ki no Jama. Goye ka bi ma yira. Wula a bi ni o. I bi nye o. Eh him kana eh eh bro bro ya di hwe ha ya to ma. N yiri ki hayi biɛni. Yi mi ni niŋ binshɛɣu ŋɔ. Eh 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 to aka adalci aka adalci mo pa fi mo ka dalan ka to mo. Nyama. A a a. Nyama. Chere ka bi ma yina. Ma bi kuma to a chere ko yina. O be yina o be yina gama. O be yina. O be yina. Yi bi niŋ. Ah! Mi na ba. Wula. Na. Nyama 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 nyama. Eh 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 nyama. Ayolo. Bulo ma ya nim niŋ li mi. Abba niŋ li mi. Ayab do niŋ li mi. Adamana. Yi bi niŋ. Bɔki nan da shama. Nyama yin kpɛm ka to ku yi mo ya. Zama bahi. Wula ki ya zama ka ne te tuma ka. N na ti yɛn zaŋ ma kana ʒili ŋɔ ni ti ti ma kana. No, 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 no. Anya, anya. N ma ninvuɣ shɛli ni tooi di. Si, anya, anya ko. O yimla ka chɛ. A chɛ ti ti Musa m bo namba maa. Galila ka chɛ ba. N ma ni ni tooi ku dihi ninvuɣ so vi. Nyami zaŋ ma kana ni kamani ni ti dihi ma vi. E ku mi mi ka du e ni zaŋdi ma kana. Sama bahi. Nyama, o ti kpɛ. Furan bala kam niŋdi Yin yahali la ka di niŋdo. Di niŋdo la yin yahali yin yahali. Nyama, di yaa chɛ ka yin yahali Yi tum furan bala. Zɔna zɔn ka ti ma ko. Ka zaŋdi bira A tum nyama, ba. nyama, a a anya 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 ni mo shɛɣu. Anya ko so shɛɣu. Naa zo to to bɛ chaŋ firi. A doli ma na eh ni di ba ta Nyama, ka shɛli bi nyama, pa min ti ka so. Nyama, E ku nyama ma e ŋma ni tooi niŋ so siya. nyama, naa zo din din gba samli o. Ai, ban ba kare yin ku zaŋ bi ŋɔ la man mali ti yɛn zuŋɔ ka gɔhim ma ka zuŋɔ kpe ni ti mali yi bukata n ku saɣi. Ti zuŋɔ kpe a bi biɛɣu bala ka ti mali tira. Bi biɛɣu bala ka ti mali tira. Daa man simsi bi biɛɣu. Man simsi bi biɛɣu. A bi ʒimi ka a a a a chihiri ni a gba yi samani. Wai, wannan ŋun ka booni Yi le ninkuri maa ka booni ti daa. Ti daa ni maa mari maa tin ʒiya sa shɛli so bɛ dɔɣiri bia ka tiri o one one. O one one ti shɛm. One one. One one. Nyama, nyama, nyama. Nyama bɛ ya o. Man ti tin pam o. N na wala tabisi o. Mi a. One one. One one. Kai! Ma. Bole ba. Ha? Man yɛbila n ka o nyɛvili ni. N yɛbi yiri na bɛ o nyɛvili ni. N di chaŋ ti yuli m ma ka o di bola na ti saɣisa. O mi lahi kani, n yɛ paɣa gba lahi kani. M ba gba lahi bala. Man kpalim maa di zuɣu n man n kani n ko ŋuhirim ka yɛra a biɛhi shɛŋa bɛni di bi chaŋ. Pa din lee chaŋ. Biɛhi din ka a bɔri ni n be ka di chaŋ. Man zuɣu daba ayi n ku zaŋla n hankali sɔŋ tiŋa ka baŋ ni kaman nyini n-chɛ ka n na bi chaŋ silimiin tiŋ maa bee ka n na bi nya laɣ kara maa, n ŋun di nya laɣ kara. M ma a chɛ la ka a yɛtɔɣa A noli ŋɔ ni kuli. Mani ŋɔ n-nyɛ Adam. Adam ni tooi nya ma. M ma bia yaɣirila ŋmɛri. Ka daa yaɣi ŋmɛri. Sama kusi. Yooyi. Di bi chaŋ. M ma a nya di chɛ ka n yɛri ma. Man ni duuri n yɛlo yɛlo ŋɔ hali ni zuŋɔ. Man na ʒin ku tiɛhi m mi na ʒin ku duuri yɛlo yɛlo maa n ku chana kaman n ti pirim hali tambaŋga hali tambaŋga man na ʒi n piri zuɣu daba yaa ku zaŋ n yuŋ ti suɣu tuma maa yɛltɔɣa n ku zaŋ doli ma n ku zaŋ doli ma n ku zaŋ doli ma to n pun pili di daalaama nim nyɛbu a ni zaŋ shɛli n daa yɛrima n daa yɛrima laa yɛltɔɣa ni maa di daa nyɛ aliheri dina ka a yɛrima n ŋɔ aliheri maa di paai ma n sa ku kpuɣila nachimbili so n ku mali o chɛna man nyɛ o maa ninsala ka kpaɣa shee ka ninsala n ma ba man sa ku chɛnimi n ti lihi n driving mirror puuni Ka zo maa ka o ku pirita n ku pirita n ti piri pali yɛlo yɛlo maa n ti gubila kpa ka di nyɛla kurigu n kabi maa o ku piri hali n ti muɣili n ma nimaani maa kaai ka n sɔn pɛndi kamani n ku sɔn pɛndi mi kamani yɛlli ŋɔ n pa nyɛla yɛlli maa Ka a niŋ wula? Man nini neela n yaba ka n ʒiya n ti zaŋ n nuu n tiri zuɣusaa ka yɛli Esu ɛlɛ gbara a ni kiri jin ka baani a ni yoori sambili. To, maa yab daa yorila pam. Ka kab ni gɔhi ka n yab zuli maa sheena ka n yɛli zɔri ka n yɛli zɔri di kurila lari. That's the problem ka n nyɛ shɛm maa o. Oto. Ti ku bi. Abila kɔɣu. Ka niŋ wuhibu. Abila kɔɣu. Ko bɔhi ni man nyɛ abila kɔɣu maa yɔ. Maya walla. Ma. Ka n yɛl o nini pɔbi ka neei ka a labi ti dɔni a gballi ni ka o ni ku sɔhiri jabi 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 jabi. Ma ka n tahi ka nina mirigi. Ka o ni ku sɔhiri gbarigbarigbarigbar, ka m bo zɔri bo n-chɛ ka a kɔŋ a gballi ni dɔnibu ka yirina. Ŋun ni o daa bi puhirila jiŋli ni bɛ sɔɣ o naa maa ka o nya ti daa nam Mahamadu ni ka vi mali o ni o chaŋ a anabi sani. Ma o kum dali maa ni bɛ daa pun niŋ niŋ li mi. A ma niŋdi gbaliŋ gba. Maa mi ni kum ku tooi ku ka. Ma a ni pa niŋ ma, m bi mi la a ni niŋ shɛli. A mi n kum dali din ka a niŋ ŋɔ bee a dini dali. O dini maa. Oo. M ma ba, ka n yuli nini pɔbi ka neei. Ŋun yɛli ma ni o ku tooi chaŋ la, ni ka o ko n-yina. Di saha ka n va n-yiɣisi zani. Ka yi nuzaanima kamina, ka nuzaa polo kpiinim zaa laɣim n luɣili, ka n niŋ nudirigu polo kpiinima laɣimmiya na, ka bɛ laɣim na, ka n yɛtɔɣanima kamiya na, nyaŋnima kamiya na, ka bɛ kana ka n chaɣ bɛ pe n-gili ma ŋɔ m ma, ka n zaŋ ba firr nti zali zujuŋgbala maa ni. Abila kɔhu, doo yaani, doo yaani.